Bella vecchi trapani semigranas e siamo tornati con Cleverbot perché? Perché ci siamo accorti io di una cosa che lei adesso sente anche dal microfono Quindi se noi adesso parliamo tipo qua e diciamo stronza Lei sente? Esatto E risponde anche italiano Vai Pezza di... Che dire italiano? Ha preso italiano, vabbè comunque questa è... Stronza Posso dire qualcosa anche io? Io confronto a te sarei una mosca Te mani la merda? Non l'ho capito No infatti non c'entra nulla Pezza di merda Mamma mia E qua insultoni Vai dobbiamo che a te posso Spiamo se Roma Non ci sono mai stato Non ci sono mai stato Diciamo che sei una deficiente Ok Infatti sei una deficiente O guarda come te guarda T'ha un bruciito Fermate Ma... Chi è? Tu sei maschio o femmina? Ma tu sei maschio o femmina? Ma perché più a... Rispondi sei maschio o femmina? Ma mi sa che c'è stato tipo un... Sei maschio? Mi sa che c'è stato un limite di tempo Mentre io posso dire una cosa Maschio Maschio si Maschio maschio Non ho mai detto maschio maschio Ma tu sei una femmina Attenta a come parli Io sono maschio Hai capito? Sei una gagna Perché che ho detto? Non sono femmina Sono maschio Allora ti amo Senti ma... Li fai i boffolotti? Primo sono femmina Secondo no Appunto perché sei femmina Fai i boffolotti E allora tu non sei maschio Mette in crisi ogni volta sta donna Fissata eh Cazzo ridi Ma tu sei maschio? Oh allora devi decidere Deciditi sono un maschio o sono una femmina? Ma che io chiedo a lei Io cerco un maschio e sono una femmina Io infatti sono maschio Ma se prima mi hai detto che eri femmina Oh mio dio Ma hai detto questo? Vabbè io sono femmina E vabbè io sono maschio Evri hai Evri hai A pelle figlio da pollo Fece una palla di pelle di pollo Tutti i pesci vengono a galla Giusto per vedere la palla di pelle da pollo Fatta da pelle figlio da pollo Mi capirai anche A pelle figlio da pollo Tutti i pesci vengono a Venera a galla Tutti i pesci vennero a Vennero a Muori Cioè una a una Muori cioè una a una Do you know Charlie Chaplin? No Conosco Charlie Brown Ah no posso Charlie Brown Conosco Charlie Charlie Dosuei Charlie Steron No Charlie the Unicorn Sì Charlie the Lizard Ma che cazzo What do you mean? Can't love Where is love? Baby don't hurt me Don't hurt me Baby don't hurt me No more What is love? Mi stanno chiamando What is love? Baby don't hurt me Sto a casa non vengo a Cina Baby don't hurt me Don't hurt me No e ora cambiamo canzone Why don't you love people? Because Perché se poi lì Io mi chiamo Luigi Ciao Dimmi di sì Comunque Piacere Chiamo Luigi Io chiamo Luigi Vado amore ci sentiamo Vado amore No Non può Finir così Come lo vuoi chiamare? Chiamo Luigi Cosa sono le gruciate? Ragazzo Sono parole Sono parole Sono parole gruciate Sono parole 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 gruciate Oddio Oddio A me no chiamo le parole gruciate Ah che cazzo chiede a fare Anche a me Odio la storia A me piace andare a cavallo A me tagliare le vene E allora non ti chiami come me No Io mi chiamo Mi chiamo Luigi Che mi parla di italiano Ciao Ragazzi Noi ci becchiamo al prossimo video Anche oggi è finita Clever button ha capito un cazzo Come al solito Se questo video vi è piaciuto Lasciamo 10.000 like Dai granas è tutto Noi ci becchiamo al prossimo Sempre Ciao belli Ciao